Pi pulo damde tin itum Karbi mane jongsi dukan khulilo ba restaurant khulilo pulote netum damning hadak si namdamning. Support pe pulote alang dukan along namdam nang ave jat ta ave, arni angthim dore dore namdam nang ave, chubang ta ave, jat ta ave pulote koson alang dukan cholipo, chilut chokpo obviously di. Salary na pen lo vangpo ke, tangka na pen lo vangpo ke, sales pen. Kecharli therak nangne, phere nangne, thekthe ahormu arju nangji. Netum pan suse business lahai klem ni. Kaprek kaprek klem he, jat ta klem ho, anke non famous do Sikkim along organic farming, pure organic farming pine state mane lo Sikkim. Tum Narendra Modi ji pilo puke Swadeshi ahormu si use nangji, Colgate. Colgate analo Indian product ma kali, analo American product. Tum mehang si murmur, Garnier, Garnier analo. Tum tangka dak mat dopo, netum economic hinda growth dopo lapen netum plangpo. Un, ko-an ma ke-un hedi, made in India product, netum India product aphan le kenam aphan ba kecho aphan bor-i-noi. Non cooperation movement 1920 to 22 aningkan Mahatma Gandhi si launch. Pi aphan lo? Swadeshi movement ta launch 1905, August 7 arni. Kopi pulo launch ke? Karbi Anglong arleng netum Karbi atum ta chingthurpo, netum district ta chingthurpo, state ta chingthurpo, country, netum India ta chingthur. Itum Karbi atum ta adhok atum business keklem lahai pangcheng atum dolo de. This video is especially for the Karbi audience, okay? Aso aso town along he. Netum nathu punoi, netum Karbi Anglong district along business aso aso business lahai keklem kepangcheng atum dolo netum Karbi atum hedi. Charlibomlo adhok atum, which is a good thing kali ma. Charli nangpo, charli, kecharli pen jotmo bagi netum jat ta charli pensi netum kethek ba charli pensi netum improve un-e ba aphrang dam un-e kali ma, lasi charli ve, charli nangji lapen charlivek nangji. Amat khuli abang dolo sita hedi customer atum kedam kom hoi hedi. Amat neli kipu abang ke itum Karbi dukan theklonglo ba Karbi restaurant theklonglo pulote restaurant lahai ta khuli abang dolo adhok ne theklong. But customer ave po hedi, adhok atum chebon chek ma chilut choklo ason dudu. Customer ave namne pulote tangka longle pulote kosonlo, dukan sulai un pa salary pi nangji arni cook atum aphan, chef atum aphan kali ma restaurant along pusita. Lasi customer kenangsot lapen food quality ta nangsot de, service lahai ta important no. Aphrang e good service pu punon ne fast service lang lang anuttin ta lapen tasty khana pupe hala kecho-me ta kelang important no, isi restaurant solai aphan, no si chonon dak pulote malo dampo kali ma. Anke chome sen pusita adhok atum hedi, damde rati, ne theklong maximum de netum Karbi atum, netum community arleng ne theklong, maximum netum Karbi hejan dukan ba Karbi hejan netum restaurant along pulote hedi damde rati. Lasi laso aphuthak si ne lam ningje pulo ba laso aphuthak si ne chingki chethanji pulo laso video along. Kopi pulo damde rati netum Karbi mane jongsi dukan khulilo ba restaurant khulilo pulote netum damning hadak si namdamning fast food punon jat no he, whatever it may be. Hala dak netum damde rati netum along aprek dam rong ti. Mane poisa long unang lang, mo plang unang ba lang tangka do mo long o pule. Pu lason matha rong ti ne kopine lasi lason a concept matha abang hedi, this is a wrong concept pusi ne pudampo, we should not think in that way. Halason ateng netum, halaso ateng netum matha nangne, lason matha nangne. Are netum Karbi monit dukan khulilo pangchenglo, netum encourage nangji. Netum choro nangji, encourage nangji, ako mesen lo jat pu nangji. Lapen hadak namoi, hadak namlo pulote alang tangka vangpo, tangka vanglote alang ta aning arong chetpo, tangka vanglote alang ta dukan punoi ba restaurant punoi pansose pangcho unpo ba pansose pame unpo ba pa-improve unpo kali ma. But netum jo dukan along jongsi nam namde, damde rati pulote tangka vangvedetpo. Tangka vangve pulote alang employees atum aphan jongsi restaurant, let's take an example of restaurant, okay? Restaurant example ene. Isi restaurant along ketun kedang lahai atum nangji ba waiter lahai ta nangji, waitress ba waiter waitress lahai ta nangji kali ma. Lasi ketun kedang aphan ta salary pi nangji. Anke salary na pen lo vangpo ke, tangka na pen lo vangpo ke, sales pen. Netum jongsi jorje ba netum jongsi nam damde ba chodamde netum Karbi hejan dukan along ba restaurant along pulote malo dampo ke kaprek atum. Parok atum aphan pa-an pini o un-e kali ma, depend o un-e lasi. Itum hedi non ne damlo suppose pulote itum Karbi dukan chomesen jatsen pulote nang kaprek kaprek jirpo atum aphan ponoi, college jirpo aphan ponoi ba jirpo jirpi atum aphan cheponoi. Lason customer hedi pa-ong aphan ba pangcho aphan ba pa-improve aphan he. Netum help nangji. Lasonlo pulote netum Karbi atum chingthur unpo. Non ne nijirpo dukan pen restaurant khuli po langserel rong, sorsa rong. Anke un the di padamde pachilut chok nang, lason negative matha, negativity matha, nang dopik lang non ta ekdom. Dopik hangjang lasi laso nangton rat atum aphansi ne pude, lason matha atum jongsi do pute lason matha nangne. Athema lang netum ene ta chodam dam along aprek atum parok sarok dukan along chodam o kalima. Ladak dam pen netum pini ale longlong ma. Longle, non netum Karbi hijan dukan alongsi, netum jongsi hadak jongsi cho pulote alang tangka vangpo, tangka vanglote laso tangka along aprek damde ke Karbi Anglong along masi di. Kalima mate sumni katjui mana ne, katke. But halatum ke tangka earn po, naro dami ke along aprek adim si semari hem sem kimi bajar te klem sita along aprek si dami. Kalima, latum just business aphansi vang chot parok atum, kaprek atum me. Lasi netum emethang Karbi hijan along chenamlo, namlo pulote, namdamlo, ba chodamlo, jatlo pulote. Asomni tangka vangpo, tangka vangte alang adukan pa-improve unpo plus alang ahem family chelang unpo lapen alang lifestyle ta sabse improve chetpo, asomar lo pacharli pen chenglok lahai. Lasi netum indirectly ke help lo. Netum help nai, lason indirectly namdamlote alang tangka vangte alang ahem chesolai unpo jat unpo. Netum jongsi damde reti avoid ret pute kosonlo, netum Karbi hijan, netum Karbi hijan si che-avoid ret, netum chelangser ret chinu. Ne ekdom notice o solam. Karbi hijan dukan do chedamde reti. Karbi dukan sorsa rong riti ya. Bapa flop rong ti, nek chor rong ti. Lason nangne, lason le netum matha rong pulote netum a-community, netum Karbi community, netum akhei plang un-elo, jingthur un-elo, hala plang-o pusi tangka long-olo pusi ta alang hala dak mo si longle nam phanak si building kimi jadi kalima. Alang mo tangka do te pan so si restaurant ake the along along khulilo ta netum Karbi atum ta job longji, kam longji hadak kalima kala. Lasi laso ateng si netum asa positive si matha nangji. Jongsi alang mesen lo, growth dolo alang dukan along pulote alang obviously alang kaprek kaprek dukan lahai ta khuli aphan bor-ipo ba kepathe aphan bor-ipo di lasi. Restaurant alam si specially non ingje damlo di restaurant. Jongsi aro isi alam counter development, mane isi restaurant jongsi suli mesen lo pulote di, along aprek aprek ta khuli aphan bor-i nangji netum. Lason lo pulote la-an sose franchise ason he, la-an sose netum plangpo ba tangka sangka vangpo ba kam ta longpo lapen unte di. Kecheng ahut main chef ke parok aphan binangkok te athema netum Karbi chef thek pameme ke very rare, kompik la. Lasi hala along kecharlidun aphan, pacharlidun aphan di netum Karbi atum aphan bini si pacharlidun bom ni, anke netum ta restaurant along kam klem pusita di la main chef koson tuntun ma dangdang ma lahai lang un bom ni, lang un pen di pejo jo charlidun bom ni. Charlilo pulote chef le nangmandet pusita di. Avelu dopik de nang Dubai along pulo nang ne dam pulote. Halatum master chef, pini halatum hotel management lahai course kuri tang atum si ong ong he. Anyways, kuri re pusita netum at least netum India angbong, netum India alo restaurant along nang ne restaurant along netum kam ridam experience ta dolo pulote netum aramse 40, 50,000 la-an longlo, Bangalore lo, Mumbai along le dam sita ne chini atum ta do lapen netum a relative ta non chef akam klem bom. Lasi experience lahai di ko-an kecharli ke apor ave, arta ave nang, you can learn in any age. Nang jat arta along ta nang charli un, jat arta le leng sita nang charli un, nang 60 le leng sita charli un kalima. Lasi kecharli therak nangne, phere nangne, thekthe ahormu arju nangji. Ke kecharli aphan bor-i nangji netum. Nang hadak restaurant along kam klemlo hadak dolo pumat hala chef semar pule ne kam e kitune ya kelepdun akam chot, kephlakdun akam chot. Lason matha ba ke-mix dun akam chot. Lason matha nangne kosonsi semar ma, kosonsi tuntun ma lahai, kopi ingredients si hadak use ma lahai ahormu ta netum lang nangji. Lason langno pu theklo pulote nang value do-i. Nang salary ta ongmui kelong nang ne along aprek nang. Ba hala somni damju pusita nang main chef mandetpo. Sonsi promotion dodo mati chef atum ta kalima. Ne kopi pulo laso alam ningje ba ne chini ke athema ne I work as a waiter, ne waiter akam ta klemlo once upon a time. Lasi ne experience do lahai anta lasi ne tun ta tun thek de, ne semar semar thek. I can, you know, prepare many dishes, Chinese, Indian, ne penan dishes ta semar thek. Hala kaprek alam le. Amatsi lasi lason charlidun nangji, charlilo pulote netum growth ta dopo lapen netum theklo pulote methang dukan nangchekhuli pusi netum methang nangchekhuli unpo plus nane jongsi netum sakuri aphan dam, nane hotel kethe kethe along nang along aprek nane ne Guwahati along pune. For example, Guwahati along pusita salary mesen long. Di, experience lang. The experience kenangsot de non lom ke nangcharli do pusita experience ave pulote, you won't get job. First, you have to get your experience certificate and experience lahai any at least 3 years. 3 years experience do pulote de, mane prefer charity lason atum aphan, job along ke-en aphan nang. Jat ahin punon nursing, nursing jat ahin pusita experience kenangsot pa sales ahin punon jat ahin, lasi experience en aphan bor-inoi di. Kecharli aphan bor-inoi, experience en aphan bor-inoi, la-an suse kaprek kaprek Chinese tho Korean kaprek kaprek dish lahai kecharli aphan Indian lason. Lason charlino, lasonlo pulote nang talent ateng nang pensi nangphan value nangpi mati. Lason nangphan arjupo kopi pilo nangthek. Nang jongsi pulo ne Indian ta thek, Chinese ta thek, pini Korean ta thek tho ba Mongolia, di, et cetera, et cetera, et cetera. Lason nang kaprek kaprek a dish semar thek go pulote nangphan obviously nangphan salary increment ta dopo, promotion ta dopo, nang ongchetpo kelong salary. Lasi charli ne netum, nangke itum Karbi atum mane aso sale dukan khuli pusita di netum kepanang aphan, hadi, netum bor-i nangji, netum dam aphan dam nangji. Chomepik kali pusita he netum dam nangji. Mane itum Karbi si khulipo, netum support nangji. Chomepik kali sita dam nangji. Lagile netum chome-edet, adhok chomemepo damdedet ti ason dodo he. No doubt lason dodo he ba do tahai. But we can do one thing, lason pulote hedi chunu hoi pulote korte akhai nu pen purang di ekdom lang mang tang pen tang, mane ning thi son pen purang ni korte asap so ladak lason son te pan su chome chari pol bon kola di. Lason suggestion ason si netum pini lasonlo pulote alangta ning oi-e, lapen alangta o ahok ta lo bon kola. Asap so lasonlo pulote chome chari bon pa alangta ap methang a taste pa quality hedi. Alang product a quality chipa improve pan alangta bor-ipo. Lasi lason mathalo ba lason netum ningjelo positively jongsi netum ningje ba suggestion pi pulote chunu hoi sita chome dedi. Ba mantu ne na chunu hoi pulote laso monit aphan kosonsi netum itum Karbi atum aphan pan susi, mane kitune dang ahin lahai fast food ahin pusita ba lason ahin kosonsi la-an susi pame ma parok atum pa compete do, compete kosonlo nangtum kaprek tebok terai ne parok dukan along dam. Suppose, let's take an example of pakora, okay, chicken pakora tha. Parok dukan along chome-o, but netum Karbi semar mun, pakora chono dak. Na arni si son klem oi. 10, 20, 10 rupees re anuttin na ulai unon lame kalima. Isi chicken pakora nampi noi. Van dak van. Hadak na mo chome sani ko chotha de. Pacho lang lang aso monit aphan. Pa taste lang lang ke la mathapo. Oh, laso monit pa tasty chelo. Lasi alang mathapo alang mind along vangpo je. Kosonsi ne la-an susi pa tasty unpo ma, kosonsi ne pame unpo ma. Lason mo alang automatic si vangpo. Itum by force monit aphan jatak paklem un-e. Itum lasonsi klem ni lam ningje pen ba suggestion pi pen automatic alang methang pamatha nang pachematha nang. Amit कहते हैं कि जो इंसान खुद से कुछ करना चाहता है, वही इंसान कुछ बन पाया आज के दिन पे। Mane, komat ma monit si, amethang akeng pen kethuri, amethang chebor-i, areng latum si successful ta manu. Lasi laso ateng, lason le netum klem, laso a formula le, technique le use pulote di. Netum Karbi atum tun thek-o, dang thek-o-e, ba business thekpikpe pusita pejo pen. Lahai aso sa ke lahai thekji ba charlibomlo si encourage dun nangji, netum namdam nangji, di, non ne puson chome-o-edet pusita pachome pa kosonsi aso monit aphan pa tasty chari aphan ne klem un-e ma contribute un-e ma laso sonsi matha nangji netum. Kosonsi lahan help un-e ma ne. Di, kosonsi itum Karbi atum business klem atum aphan encourage dun un-e ma ba kero dun un-e ma lasonsi matha nangji. Negative matha nangji netum, Karbi dukan po damdedet jat po netum, sorsa rong ba ingnek choi rong lason rong ti. Damri dak chono pikpik, hadak damdam lasonsi ningje atum. Lason ke ningje ne ekdom arjulong lor ta dolo ne, lahai ta ne notice o de, ne dam ho them. Lasi lasonsi bu pa parok dukan alongsi damlap ti chicken pakora pi ne namdam ne theklong. Amatsi ne matha ding, lasi laso aphuthak semar ne bon video pusi ne semar de lasi. Lason netum positive mathalo ba lasonlo pulote di. Itu सोचने का जो जरिया pupu hai, mane netum a thinking process asap so kematha prekchet ba lam ningje lahai prekchetlo pulote di. Netum Karbi atum ta business klem un-e, lapen klem thekji, but netum support nangji, support pe pulote alang along dukan along namdam mang ave jat ta ave, arni angthim dore dore ke namdam mang ave, chubang ta ave, jat ta ave pulote koson alang dukan cholipo, chilut chokpo obviously di. Ultimately lake chilut vekpo. Lasi khulilo theklonglo akimi mane dukan khuli lahai theklong te, oh, chingki dam oi jat noi, nam oi kalima, cho noi. Chono pusita ne nangthanlo ba muson lason klem oi. Lasonsi netum matha ni lasonlo pute netum khei chingthurunpo lapen netum Karbi atum business klem thekpo. Kalima lasi adhok lason pangcheng atum dolo, non ne theklong fast food lahai khuli atum dolo, which is a good thing. Ne la chorolo lason keklem atum aphan ta mane jongsi ne lason keklem atum fast food hape ne business dukan ne khuli atum Karbi atum lang ne video langbom pute nephan comment nangpi tame dei, ne konat pen ma khuli, konat adim si khuli ma dei. By chance ne ta hapunan mo vang pulote nangvur un-e mene, ne ta dukan along ba cafe along puno, restaurant nahok na he, fast food no, whatever. Na comment nangpi pulote ne ta vang tahai mantu ne dei. Vanglote ne nang promote pi, ne video ta semari. Lasi lasonsi matha ni yo. Ne jongsi lason akimi pangcheng ba semar pulote ne promote pi. Nephan tangka ta nangne, nangne ne. Athema emethang Karbi atumsi playing, netum emethang Karbi atumsi chingthuri kadi. Lason a thinking do nangji netum, laso helping mind he. Helping, supportive, positive, lason kematha anuttin ta do nangji, lason matha rep nangji anuttin ta. Lo thek atum lo thekthe non jat no he. Lasonsi netum matha nangji. Lason mathalo pulote anuttin atum la kepangcheng startup atum ta happy ni dopo. Anke aro netum pan suse business lahai klem nangji. Kaprek kaprek klem he, jat ta klem ho, anke non or netum organic farming pen chenglo na, organic farming famous do Sikkim along organic farming, pure organic farming pine state mane lo Sikkim. Demand ta dopik kaprek kaprek pirthe, kaprek kaprek world, kaprek kaprek countries pen organic farming lahai ta klem oi. Anke aso sa ne adhok theklong, la Hamren along mate si chetong lahai, pine atum aphan theklong ne. Latum pickle lahai, hen-u pa chutney pine lahai semar, mane methang startup, aso sa startup lasi lason ta pangcheng nangji, netum startup aphan sorkar pen, government pen scheme lahai ta pido non. Startup aphan dei, nang factory bo industry pine pangcheng aphan, business pangcheng aphan nang loan lahai ta long sorkar pen, lasi lahai ta sabse khobor kori noi ke. Lason khobor kori pen, yeah, we can start our own business. Netum methang business ta pine unpo, pangcheng unpo lapen. Lapen la business pangcheng chot achokche kalima. Consumer do nangji, consumer mane buyers kenam atum he. Namnedet pute kosonlo. Ne ala netum Karbi Anglong along lang-ok chutney dei, packet la hadak local product ne theklong, ekdom chomepik dei, chomepik hangjang. I still remember a taste he. Jutang pune pine ala Hamren asomar atum si pine dei, college dunbom pune pine, latum ne chetong badai si. Ne video ta semar aber han, da aber dam ta netum theklong mene. Advantage Assam 2.0 ahut si ne chetong. Lasi ne ning arong lason theklong pen mane son start, mane startup kori, mane business pangcheng dei, si factory son pangcheng. Ning arong lo, si lason ban encourage nangji chuta chome-o lasi lang nangji kona product man netum theklonglo pulote, suppose anke non Modi ji, netum Narendra Modi ji pilo puke, swadeshi ahormu si use nangji, foreign apine he, kosonlo po, foreign products lahai dei boycott noi pusi pu pejo pen. Athema lang ma pini arni netum jongsi langdam pulote, angton ahormu netum adap pen ajo good night, morning to good night an hedi sob foreign ahormu si not ante use bom lang. So let's start, say for example, la pine Colgate. Colgate anlo Indian product ma kali, anlo American product. Netum mehang si murmur, Garnier, Garnier anlo pine product, kosonlo po, French product, anke pine ke lason et cetera kaprek kaprek dolang, lasi products lahai dei sob foreign products netum nam nam ke laso netum nampo, anke lahai tangka nalo dam dam ke foreign country along si damlo. Pi lasi Modi ji upilo pu netum Honorable Prime Minister of India ke pu netum India along ahormu semar noi, India ahormu le nam nam, lasi kenam nam aphrang ta dei netum made in India ma, made in China ma, kona a company ma lahai ta lang nangji. Netum India ahormu ke heno ne, netum Indian ahormu ta mepikpik lasi. Netum Indian ahormu netum chenamlo ba dak selamlo pulote, netum tangka dak mat dopo, netum economic hin ta growth dopo lapen netum plangpo, anuttin along tangka ta dopo. Kali pute kaprek foreign products netum namdet pulote, tangka nalo dampo ke ha foreign along si damlo pu lasi. Made in India products aphansi netum priority pini, netum longle along dak India along keselam ahormu aphansi netum nam nangji. La neli puchot ta kali dei, la Modi ji ta kepu alam. Lasi Lason jongsi netum mathalo pulote netum a-country ta develop, netum aso asa Karbi Anglong, suppose, Karbi Anglong along pini factory khuli pu halatum along netum namlo jatlo pulote alangtum tangka vangpo, tangka vanglo pulote alang employees do aphan salary pi-unpo, salary pi-unpo, anke ahem sor alangtum selai unpo, lo pajar li chenglok jat pen lahai klem unpo dei. Anke alang company aphan profit ta nangji, alang profit ta longpo. Anke lason lo pulote alang chingthur unpo. La-an sose kaprek atum ta sakuri lahai long unpo, dak alang si company kethe mo future khuli pute. Anke laso tangka nal dampo ke Karbi Anglong masi dopo, Assam along, India along masi dopo. Keplang ke dak malo netum India arleng atum si plangpo. Lasi lason akhei lo-an vision do nangji netum. Si un ko-an ma ke-un dei, made in India product, netum India product aphan le kenam aphan ba kecho aphan bor-inoi dei. La non laso ahormu non suli bomlo, lasi foreign ahormu aphan products aphan non boycott aphansi bor pini bomlo. Effort pi bomlo non Government of India ahin pen ta. Lasi aphrang ta netum independence longle aphrang ta netum non cooperation movement tho dei, laso halaso ke non cooperation movement 1920 to 22 aningkan Mahatma Gandhi si launch. Pi aphan lo, foreign ahormu boycott aphan, mane choi pe pen chenglok, pe ri pen chenglok, school college lahai, hospital along kam keklem students atum tangton school pen ta pini school dunde lap, anke teachers atum ta job pen chi resign lap, kopi apotlo latum. Athema latum chini, Mahatma Gandhi chini je netum jongsi independence nangji pulote British ahormu use bom ba British aphan depend lo pulote chokche. Lasi Swadeshi movement ta launch 1905 August 7 arni. Kopi apotlo launch ke Swadeshi mane India ahormu. Lasi India ahormu si use nangji pu, foreign ahormu lahai me kai lap la pajor ta pajor longle. Netum India along. Lasi aphrang pen lason salai bomlo, but still non anta netum kaprek kaprek la foreign ahormu si use bomlo. Non nangsi netum langdam pulote everything Indian made in product ko, made in India product ko-an ahormu lo netum use ke. Maximum ahormu sob foreign ahormu ba Chinese atum si nanglut thiplo hem. Kalima kalang langtha, non nangtum hem langtha tu pute bok terai. Sob adap pen brush kechingthi, Colgate pen chenglok, netum Patanjali nam hai, Patanjali made in, netum India company. Swadeshi ahormu, Swadeshi product lo lake. Dei, lasi lason si matha nangji, made kona made ma lahai ta lang nangji, netum lo pori thekchot. Pai Colgate lo namlo, namlo expiry date pen chenglok, manufacturing date lahai ta lang lang nangji, netum lahai ta lang nangji, important lo. Netum PLA lo netum lo thek ta kalima. Asapso lo theklo pute asapso ke netum economy alam punoi lahai alam ta asapso chinine. Lasi lahai ta lang nangji, lahai lo pulote tangka kona ma dami kopi ma vang, lahai ta lang nangji dei asapso. Lason lo pulote Swadeshi ahormu dei, made in India products. Lapen netum startup aphan bor-i nangji, schemes lahai ta dopik sorkar pen, la-an sosi pi non 2 lakhs an sosi netum India along startups kedo. Lahai ke ekdom si kethe kethe city pen kali, te tier 2, tier 3 lason city pen nangsi aso so town he. Lason pen nangsi lasi netum ta pangcheng nangji, netum Karbi atum ta business klem un-e, but we also support them, those who are starting their own, you know, enterprises, businesses and all. Latum aphan netum support nangji, lason lo pulote netum Karbi Anglong arleng netum Karbi atum ta chingthurpo, netum district ta chingthurpo, state ta chingthurpo, country, netum India ta chingthurpo dei. Lasi laso ateng si netum matha nangji, lasi lason si netum matha nangji, lason klem mathalo positive pen supportive. Lason advice lahai ta pini monit atum aphan dei. Lason semi chedi bon ko, lason ajat he. Lason advice he. Lason ta pilo pulote mesani. Kalima, lasi dingret podi laso video semat lasi made in India product startup aphan bor-inoi, ladak ahormu nam aphan bor-inoi dei. Unte methang pini production kori aphan lason bor-inoi, aso sa quantity, asap sap quantity pen sitame dei. Ba aso sa pini khuli aphan pangcheng-oi. Lason lo pulote netum pejo pen mo pen pini ne kethe ta klem un-e. Si charli ta charli nangji. Charlile pulote chokche, thekthe ahormu arju nangji jat nangji. Ba mane along nang thekthe pini pulote bang adim along kam klemdun charli aphan dei, alomso ko nang methang knowledge aphan. Knowledge dolo nang theklo pulote nang methang chi start noi. Lason si matha nangji dei. So, chetong nang kaprek video along dei, jongsi Facebook along langbom pulote la Karbi Content pu page aphan follow iknon dei, lapen Ranbir Hanse pu along ta ne upload dei. But ne specially Karbi Content an ke dei, Karbi Content pu along si upload dei pu, lasi ne Karbi Content pu pini page kekhuli, ne netum Karbi rat atum aphan si ne khuli dei specially. Athema netum Karbi atum ta jat alam ta chinine dei, awareness pen chenglok pirthe alam, state alam punon, North East alam punon, India alam punon, world alam, lahai ta chinine si ne un-an ne Karbi atum aphan, netum Karbi atum aphan, netum rat aphan ne. Nijirpo atum nang pupu Karbi pen asamar mar thai ne, ne Hindi pen samar song ong he. Lasi lahai ta samar mar ne pu. Ne ta mathalo ahok lo, netum ta knowledge lahai kenangsot di, netum ta lahai alam chini nangsot, lasi netum Karbi rat atum ta chinilo, lahai alam ningjelo, thanlo pulote, parelo pulote, relo pulote, amethang pini akeme klem unpo pini pusi ne. Asapso seta help un-e bon puja ne lam pen seta. Athema mane jongsi ason ningje abang dolo, than abang dolo pulote si awareness ta dopo monit atum kalima. Mane ne jongsi nangpulo hadak aso adim along damri, non lang thi dak, ba flood do, aso dolong heno, aso tovar, gari ba pari. Ne jongsi advance ningjelo pute lang chinipo, ko laso monit pulo pu dam nangne. Lason chinipo mati, so direction damte, laso tovar damlo pu parlo pulote ne sungkring ba problem dokok ini. Lasi awareness lahai kenangsot, lasi ne awareness mane semar, lasi semar mana videos, lasi Karbi pen jara videos ta semari pusi matha angton, non semar bomlo, Karbi content along damlo pute Karbi videos angse theklong anta ke. Ne Ranbir Hanse pu-along abangke ne Hindi lahai videos ta semar o, lasi mix hoi dak abang, happy jo pen Karbi aphan ma Karbi content along ekdom hadak masi ne Karbi videos upload angton hadak, lapu Karbi content upload lelo pusi matha. Lasi Karbi content pu aphan follow ne Karbi audience atum hapu ta isi dovetlo pulote ne Karbi, specially Karbi atum aphan ne angton Karbi lam pen semar unpo di. Athema ne mix followers do ne Hindi lam ning pini atum he. Hindi followers, Hindi do, Hindi language followers atum ta do, lapen Assamese atum ta do. Lasi asapso ne thak nanghoilo si Karbi content pu-along Karbi det lang unpo, hapu follow laplote hadak damlote ne hadak upload lo theklong pang pang ke la, pini, yes. Karbi content pu YouTube channel ne khuli lo dei. Ne Karbi netum rat atum aphansi khuli, lasi Karbi content pu YouTube along search ne hadak theklongpo, hadak la-an se quality keme pen lang unpo ne. Ekdom upload pulote notification vang pu jongsi nangtum dam la subscribe lo pulote YouTube along ta. Anke YouTube along alai abangke netum high quality pen lang un, hadak ke advance along dam pen quality lahai pame un mati. La-an se clarity pen lang un. Si hadak ta ne Karbi content angse pi. Kiju dam pen chenglok, everything will be covered. Angton upload lasi Karbi content pu YouTube along ta, Facebook along ta follow, subscribe no. Te, chetong nang kaprek video along. So till then, take care, bye bye. Kardom.